Tuni mun tuamtuam tek pana hong pai ZCD party te i zumhawn pawi a hong pai a kuamah peuh le ZCD makaite tungah lungdam thu hong pulak nuam ing. Kudai inn ah hong om thei nuam hi napi in ah hong om thei lo ka hih manin ah hih Zogam TV panin ah hong hopih ing. Hih Zogam TV ah hong huh Sia Pau Za Khup, Kaptel khua, PhD, USA, Dallas ah a sin laitak hi in ah, ama hong panpihna hangin ah hih Zogam TV pana hong hopih thei ka hih manin ah nakpi takin ah kipakin ka lungdam mahmah hi. Tuni a hong pai mimal a kuamah peuh tung le leitung bup a Zomi it, Zogam itte tungah a pian theih nadingin ah hih banga Zogam TV tawh hong huh Sia Pau Za Khup tungah zong lungdam thu ka gen phapha nuam hi. Tua khit ciangin tuni a kong gen nop thu in ah mun tuam gam tuam pan hi mah taleh, khua a om, Lamzang khua a om ka sanggamte in ah bang le bang le nang a hi thei bangin gen in ci ahih manin ah kei sangin amaute gen siam zaw ding hi napi in, ahi zongin amau kei upa pen ka hihna tawh a hi thei bangin kong hanciam uh hi. Ciangin ah a hi thei bangin ah tuni a ZCD zumhawn pawi sunga ka pa tangthu a tomin hong gen nuam ka hi. Ka pa tangthu bek hi loin Zogam tangthu hi in ci-in ah ken ka ciamteh a, tua Zogam tangthu sungah hih ka pa tawh kisai a huh a panpihte khempeuh zong Zogam it hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah mun tuam gam tuam a om hi taleh, Kawlgam vaigam a om hi taleh kuamah peuh tungah kong phawksak nuam hi. Ka pa thu a tomin ah kong gensuk zelzel nuam ing. Ka pa pen 1947 kumin ah a sanggampa Captain Pau Khua Zin in ah galkap tum ding na paipih a, Mimiau Boy Company ah na lut in ah, Kopdal san nih, ei pau in san nih na hi a, tua san nih a sep laitakin zong marathon, Upper Burma marathon khawng a na taina a khatna ngah in ah, bu chok cawzaw in na it mahmah in ah, tua a sep sungin ah galkap kum 8 sung sem in ah, tua kum 8 a sepna sungah zong mawtaw a nei zo khat hi in, tua banah a pu cawzaw in it mahmah ahih manin ah, san nih panin ah OSIP dingin ah zong a zatha khat ahi hi. 1956 kumin ah galkap hong tawp in ah, tua hong tawp khit ciangin ah, kumpi adingin zong na tampi tak hong sem in ah, tua hong sep khit tak ciangin ah, tawlanzi hun cingin, tawlanzi hun hong tun tak ciangin ah, gam it a kuamah peuh, mipil misiam, mihau milian teng kikupkhop tak ciangin ah, hih tangthu hong kipan a, a kipatna a masa pen ni in ah in a zat uh Lamzang khua in a meeting-na a khatveina pen Pa Neng Lam Za Thangte hi in ah, 1963, January kha 15 ni hi, 15 ni hi in, tua thu teng pai tohtoh khit ciangin ah, a thu Kawl kumpi in a zak tak ciangin Kawl kumpi in ah, U Van Kulh, Colonel Van Kulh a kho dingin ah Lamzang khua hong paisak a, tua ni pen 1964, March kha 12 ni ahi hi. Tua bang teng tawh kikup toto in ah hun hong om toh tak ciangin ah Kawl kumpite zong buai mahmah hi ding hi ven. A lem leuleu dingin ah a nih veina Colonel Pu Van Kulh hong paisak leuleu in ah tua pen Suangkua kilepna ci-in ah tua ni pen 1964, kha 7, 17 ni hi-in ah, tua suangkua kilepna ah U Van Kulh, Bumu Son Khua Lian, Colonel Put Pau te in ah tua lepna thuah in ah, tua lepna mun ah zong Colonel Pu Van Kulh in ah bang, ka pa kiangah bang na ci hiam cih leh, Thualzen aw, na tawp ding leh nang pen Vuandok za ah kong koih ding hi, cih zah dongin ah na na hi in, ahi zongin ah mipi in ah kho ahih manin ah hih kilepna pen, Ngencianzi pen piang thei lo ahih manin ah, a kilem thei lo suak hi. Tua pen tu dongin ah a dam lai zong om in ah, a dam lai zong tampi tak om in ah, a thei lo kuamah om lo ding hi. Tua khit ciangin ah a tomin gensuk leng kikapna tawh vai tawh kisai in ah, tu laitak a i Khamtung gam a dia nasem ahi CNF te tawh bang i etkak tak ciangin ah, CNF te bangin ah hong zahtak bawlsak ci ding hiam aw? Ahih kei leh hong it bawlsak leh kilawm hi napi, hi-in amau tua kikah CNF te sangin ah amau pen kikapna mun tampi na lut a, a ni a kha zong gen kei ning in, Khalkha Pu Hrang Nawl makai in ah Khalkha Zeskhan na luh in ah, tua zong ka pute khua Gawngmual khuate khat na na si in ah, a min khua Gawngmual a te khat si na si in ah, tua zong kikapna khat ahi hi. Tua khit ciangin ah Zampi khua, amau tang dingah a pai ding, tentan a pai masa ding penpente mi 19 na kiman in ah, tua khit ciangin ah Lihsakhan ah kikap in ah, tua khit ciang Dampi taihpuai ci-in ah, Buanli taihpuai ci-in ah, tua bangin ah CNF te sangin ah taihpuai tampi na na lut zo hi cih a thakin i theisak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah tua hun sungin ah kumpi in ah Tedim myone sang khak in ah kal nih sung sitset, July ni 9 ni panin ah, July ni 9 ni pan kikhak in July 22 in sang kihong hi. Tua hi in ah ei Tedim myone bek hi lo in ah Falam, Khalkha te zong na na kihel in ah, Khalkha panin ah Pu Hrang Nawl, MP Pu Hrang Nawl hi in ah, Bualzawl, Falam gam panin ah Bualzawl khuate Pu Tial Khal hi in ah, amah pen CNF founder pi ahi hi. Nambat thumna Lo Thang hi in ah, MP Pu Lo Thang hi in ah, Palte khua ahi hi. A lina Pu Son Cin Lian, tua teng bang ahi hi. Tua hi in hih amau sungah tuni dongin ah a len vuan nai lo zong honpi khat om lai ahih manin ah tua zong a thakin ah kitheisak nuam hi hang. Bang teng thu hong om khit tak ciangin ah Tuisanzang ah sakhan kicia in ah, Tuisanzang ah zong om thei nawn lo in ah India gam bel in, India gam ah a bel uh tak ciangin ah India gam Tonsim khua gei a Tangsam khua ah na na bel in, tua takah Pu Khual Go te in ah na na bel hi. Pu Khual Go te in ah zong a pat pan a tawp dong mah in ah na na en in, na na don in ahih manin ah Pu Khual Go te zong ka pa a itna ban uah gam it hi ci-in ah ciapteh theih khat in i mu hi. Tua khit ciangin ah MNF teng kipan in ah, MNF te in ah no pen India kumpite tawh kipawl ci-in ah Tangsam ah om thei nawn lo in ah Ngullen khua na na bel hi. Ngullen khua na belna leilet khawng zong bawl in ah, tua leilette pen Ngullen khua gan tam mahmah ahih manin ah a leilet teng zong gan in gaihsak ci-in ah i thei a. Tua laitak ah CNF ten a saithau zong matsak uh hi cih a thakin ah kitheisak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah tua a om sungin ah khualamah in ah galkapte in ah ka nite, ka nute, ka pite bawlsia cih a zak ciangin ah lunghimawh in, ka nu, ka nu Cing le ka naute thum samto in ah Mullen khua ompih ding ci-in ah a saptoh tak ciangin ah, amaute pen taden pauh cia in ah Zimpi khua Pu Soi Luai in ah sa vok khat na na gawh in ah tua laitak panin ah a nek laitak un, kapte palikte na na man in ah Tedim thong in ah koih hi. Tua khit tak ciangin ah amah zong beidong, kisai ding hiam in ah Mullen panin ah India gam na na bel hi. India gam Manipur gamah a pute ahi Pu Le Cil Behte na na bel in tua na na khuasa in tua panin ah amah hong kiman a, tua kimatna panin ah Tamu ah na na India galkapte na puaksuk a, Tamu panin ah Kawlgam galkapte na dawn in ah Tamu panin ah Pu Tuan Za Nang, tu laitak a Chin mawngmawng pa, Gin Suan Khup pa in ah na na dawn in ah Kawlpi dong na na puaksuk a, Kawlpi panin ah deihtakin na vak in ah, na na don hi cih a thakin kitheisak nuam hi hang. Tua ahih manin Pu Tuan Za Nangte innkuan ahi zong, U Gin Suan Khupte ahi zongin ah a gam itna uh cih kilang hi cih, ka pa bek a it hi loin Zogam it hi cih kilang hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah Kawlpi panin ah Mandalay kipuak in ah Mandalay a Cin thong ah om in ah Mandalay a Cin thong ah om tak ciangin ah Tedim ah Pu La Cin Khup i tanu Lamnu, Siamah Lamnu in ah, ama vaihawmna tawh inn lam kizopna hi zong, u le nau kizopna ahi zongin ah hong vaihawm in ah, tua hong vaihawmna hangin ah, a omna kithei in, tua a omna a kitheihna hangin ah ei mi tampi takin ah zong gam itna uh na na lak in ah, tua a lakte sungah Chin Zeihta a neipa Sia Khai Khua Lian ahi zong, Sia Hang Khan Paute nupa, tu laitak a David Sum i nu le pate te innkuan ahi zongin ah, SB Pu Khan Cin Zam Vung te innkuan ahi zongin, SB Pu Thang Za Khup te innkuan ahi zongin, Mandalay a om tengin ah na na en zel uh in ah, tua bangah a et ding hun pen Siamah Lamnu in a na gen ciangin amau a en thei bek hi a, Siamah Lamnu in na na panpih hi. Tua khit ciangin inn lam tawh thu tawh kizongin ah, ka tapa tawh kimu nuam ing, ka u ka nau tawh kimu nuam ing cih hong zak tak, Siamah Lamnu in hong zaksak tak ciangin ah, kei pen ka nupi Niang Zam ahi zong, a tapa Neng Hau Mang ahi zong, a makpa Lang Suan Paute ahi zongin ah hong vaihawmsak in ah Mandalay ah kimu dingin ka na pai uh hi. Mandalay panin a kimu thei lo in ah, no pen na kimu nop uh leh Chin U Si letmat lo in ah kimu thei lo hi, Chin U Si thauhkhan sang la un ci-in ah tua la dingin ah kimu thei loin ka ciah uh hi. Kei gen loh ka nu Cing zong a kimu dingin pai a, amah zong kimu thei loin Chin U Si thauhkhan sa mah na kal ahih manin ah kimu thei lo hi ung. In ah tua Mandalay sung, Mandalay a om sungin ah tua ka gen teng Mandalay khua a om Pu Khan Cin Zam, SB Pu Khan Cin Zam Vung te innkuan ahi zongin, Pu SB Thang Za Khup te ahi zongin, Nu Dim Zam te nupa, Siang Khan Pau, tu laitak a David Sum nu le pa ahi zongin, a kuamah peuh tungah na gam itna uh cih kilang hi ci-in ah tuni in ZCD min tawh zong hong gen nuam phapha ing, mimal cih thadah ZCD min tawh zong hong gen ta hi. Tua khit ciangin ah Mandalay panin ah hong nusia ci-in ah hong kikoh tak ciangin tua laitakah hong nusiatna ah College sang naupangte na na vaihawm in ah, na tanu, na innkuan sung vaihawm in ah, college sang nau, tua laitakah college sang naupang ahi, ka mangngilh zong honpi khat om in ah, ka theih lai Cin Kim, Lawibual a Cin Kim te pawl ka theih lai a, tuate na zong hong gen, a nung ciangin hong gen to uh a, tua hong genna sungah ka na buaipih mahmah uh a, tua sungah Bumuci Khai Mun Mang in ah mawtaw teng sik in ah, tua bangin ka na vaihawm uh hi ci. Bumuci Khai Mun Mang zong kumpite in thuhci bang na na piak liang tuak hi. Tua ahih manin Bumu Khai Mun Mangte tung ahi zong, sang naupangte tung ahi zongin tuni dongin ah, ko a tu a tate in ah lungdam ko zo nai loin, tua ahih manin ah gam a ding a na nasepna uh kilang hi ci-in ah mipite tungah kitheisak nuam i hi. Gam it pawlkhat hong gen beh nuam lai ing. Gam it pawlkhat ka cih ciangin ah a sem taktak zong om a, ahi zongin ah inn lam panin ah a na panpih honkhat tawh hong gen beh nuam ing. Bang hang hong gen beh nuam ka hiam cih leh ka pa tungtangah, thungtak sung ahi zongin, gampuah om lai ahi zongin, tua thungtak sungin ah, dena ka cihsa bangmah in ah, Mandalay panin ah, Mandalay a om tak ciangin ah Pu Tedim Lawibual a om Pu La Cin Khup tanu Siamah Lam Nu in ah hong panpihna hangin ah, a kimu thei teng gen nuam ing. Khat ah Pu Vung Lian Thang, nih, U Neng Hau Mang, thum, Pu En Ngaih Thang, li, Sia Ci Cin, tu laitak a Tulsa om ahi Sia Thong Khan Cin, li, ka sungpa Pa Lo Za Khen ten zong thung sungah hamsa pipi in ah na na kimu thei uh a, tuate zong gam it hi ci-in ah komau innkuan in ah ka ciamteh uh hi ci tua a thakin ah hong theisak nuam ing. Tua nusiatna tawh kisai in ah tawmcik khat hong gen pak leng. Amah si a kizak tak ciangin ah, Kawl kumpi kikihta hi ding hiam? Ahih kei leh aman pawlpi kician nei lo hi ding hiam? Tuiphum pawlpi in ah lan ka khua uh ah tavuan la ngam lo in ah, tavuan la ngam loin amah pen thungetna, Pa Neng Khua Zam i thungetna bek tawh a kivui ahi hi. A thumam sa mahmah hi dih ve, a kigalna bang Citun tun 90 le thangkhuai tawi 20 ka ngah uh a, tua khit ciangin a kosah ding pen ka Pu Vung Lian Thang zi ahi Pi Ngai, Pi Ngai Za Don in ah hong huh in ah bawngtal khat tawh ka na vui zo bek uh hi. Tua banga hong khit tak ciangin ah, hong sih khit ciangin ah a mualsuang ding kisam ahih manin ah a mualsuang dingin ah Pa Ganesh in ah kong sik ding ci-in ah Pa Ganesh in ah thu hong gen tak ciangin ah, aw, bang le bang le a nuam veng e ci ka hi uh leh tua thu teng na ging hi ding hi ven. Tedim Zes khan panin ah lai hong pai in ah tua Tedim se bangbang hi leh no a pen thu tuam ahih manin ah phalna lo in ah mualsuang na phut thei kei ding uh hi ci-in ah hong zasak ahih manin ah tua tuni dongin ah ka pa mualsuang a phut zo nai lo ka hi uh hi. Pa Ganesh tungah nakpi takin ah lungdam thu i ko hi. Tua khit ciangin ah hih ZCD party tawh kisai pen tawmcik khat kong kup nop in ah, ZCD party cihte pen thauzang lo, a cian phet lo party hi in ah, Zogam it bek tham lo, Kawlgam democracy ngah nading banah Tayentate i noptuam nading, khantoh nading, federal state i ngah theih nading pen longsa soh zong a bulphuh party te hi a, NLD te i muan mahmah khat zong hi a, tua lakah a makai Sydney Pu Cin Sian Thangte zongin GS Pu Gin Kam Liante ahi zongin ah, amau zong kei hun ciangin ah nakpi takin ah hong panpihna thu zong ka lungdam mahmah hi. Amau hong panpihna hangin ah, Daw Aung San Suu Kyi te tawh ahi zongin ah, U Khawn Thawn U te tawh ahi zongin, U Sai Ngiu Luain te ahi zongin, U I Ta Aung te tawh ahi zongin ah, kei bang amau hong panpihna hangin ah an ne khawm, tui dawn khawm, thu kikom khawm thei in om ka hih manun nakpi takin ah ka lungdam mahmah a. Tua ahih manin ah amau ZCD makaite in ah hih banga hong vaihawmna uh pen nakpi takin ah ka lungdam mahmah a. Ka gen ding zong ka kithawi tampi om hi napi in ah kong gen taktak ciangin ah, tampi kong gen thei kei hi. Tua ahih manin hih hangin ah hih ka pa tungtangah gam sung, thong sung ahi zongin gam sungah a panpih khempeuhte tungah ko tate in ah nakpi takin ka lung uh dam mahmah hi cih a thakin ah, Zogam TV tungtawnin ah lungdam thu kong ko uh hi, kong ko phingphing uh hi. Nong maisak ding un ah kong thum uh hi. Bang hang maisak ding na hiam cih leh tu tanvei a bang ci na hiam nong ci kha ding uh hi. Ko zong a thei hi napi in ah ka nei uh zong cin lo, ka pilna un zong cin lo ahih manin, banah ko pen ka pa uh ahih hangin ah ka pa un ah innkuan a ding na hong sem lo hi cih pen ko i ngaihsutna hi a, hong nusiat tungin ka khasia mahmah uh a, ahi zongin tuhun ciangin ah, aw, ka pa un ah hih banga gam le nam a ding a sep pen ko a hampha hi ung ci-in ah ko a tate in ah ka kingaihsun un a, ama hun sungin ah zong hehna thangpaihna zong om kha thei mah inteh. Ahi zongin hehna thangpaihna na nei uh leh a kuamah peuh in nong maisak nading un kong thum uh a, tua hun lai-in ah Thualzen gal kici in ah, tuhun ciangin ah bang a kitam bel thei nawn keng in, ahi zongin ah tua hun laitakin ko pen ka khansa mahmah uh a, ka khansa zenzen uh hangin ah mi bawlsia ding, mi tung lungdam ko ding cih peuhmah ngaihsutna zong ka nei kei uh a, ahi zongin ah tuate pen a hun pai toto in, hong pai toto tak ciangin ah ka pa uh pen a sih tungin ka khasiat mahmah uh hangin ah tu-in ah a nung ciangin ah ka lungdamna uh thu bang hiam cih leh, aw, ko i nam sung panin ah, ko i bawng sung panin ah, ei mi sung panin ah gam a ding sem ka pa uh hi ci-in ah metna hamphatna ngah ta kei leh ko ka khanzu ciat khat uh hi a, tuate in ah hampha ka kisa uh a, tua ka hamphatna uh pen sum le pai ngah ung, thu le la ngah ung, mun le mual ngah ung cihna hi zenzen lo in ah gam a ding nasem cih angtang ka hi uh hi cih hong phawksak nuam ung. Tua ahih manin gensiatna zong om, langpanna tampi tawh zong ka pa hangin ah zong om. Ahi zong tuni ciang khasiat muisiatna peuhmah kuamah tungah ko innkuan ahi zong, ka beh ka phung ahi zong, ko i bawng peuhmah in ah Zomite tungah ka pa uh gam a ding sem hi ci-in ah kisilhna in zong kam khat zong tuni dong ka nei nai kei uh hi. Hih ka pa hangin ah zong bawlsiatna tampi zong ka thuaknate uh kuamah kiang gen loin ko i puak bek tawh ka om hithiat uh a, tua ahih manin tu-in ah ZCD party te in ah nong minphatna nong piak uh nakpi takin ka lungdam uh hi. Amah bek hi loin a pawl a gual a seppih khempeuh tungah zong a pia hi ci-in ah ko ka na ngaihsutna nakpi takin ka lung uh dam mahmah hi. A seppih a lawm a gualte, thungtak pana tuakkhiate ahi zongin, galkap a gal kisimna panin ah a tawpkikte ahi zongin, a dam lai zong om a, a si khin zong om hi. A dam laite tungah zong ka pa na panpihna uh ci-in ah lungdam thu kong ko uh a, a sisate tungah zong khanei mui nei a om leh nakpi takin ka lung uh dam hi. Hong pai mimal khat ciat tungah khual tawh, tual tawh, mun tuamtuam a kuamah peuh tungah a tomin tua teng kong gen theih manin ah nakpi takin ka lungdam, ZCD party makaite tung lungdam, Topan thupha hong pia ta hen.